Acha tini tamni bagui kok monthumna norno ringka sagari. Ang tini maring maning ka kahai ani loge 18 tariko nongni kuduli thangmani tapun pus phata kari bagi maring kha bojaga thangmani haba bojaga thangmani ka jompai bazaro selagurum ni ini ko ses pisongbai be koperti bengo soira nango ni nai anabo pila ni 18 tarik ni 17 tarikon anabo O mas ni 18 tariko. Ga 17 tarikon bo ana saja ga thangdi na ang saja ta ngka 18 tariko ngka ang ani bagan tong kaisa kata pitraw ang amo hognani ne ai khano rabarayan din ba khano soitaw nang nongni mai tichai thangata Ke 18 tarik thamoni yagulok kifilliya haida. Kifilliya ngka bo ano chahino সাড়ে 11টা হেরাও ko bano kol khai sahinka ang thangi tongo jomboyo ngka ang hinka nung saboni gari bai thang ngka CSB somai thangi ang kaisa gari mol sorong gari jam nawai ang jombai thangi tongo ni chata bono ngka ang ani ayang kampai na ning kangka ang nogo kifil phaika kokma sajawa santi kha ngka ani ang nogo phaike ang nogo phaipa na ando nogo phaipa no ani samu bango nga nogo phai nok dogar khulok dia sani na rabat phera oi ti tu ri mosu oi ti tu koya koi nogo hamani nga maisai anugu tok ti rui kalang mani besok time rok khana a somay angka sarini 3ta rok khana saring tinta sarini 3ta rok angka ka mai te rok khulok nai mani mai te ro bibang tong bayu angka tangai jombai thama bo maisai rok ka thang gang bono am simsi wan so hai pang kol khai nai jaya kuta gang kai kol khai nai je kung gang ka tai sarapsa tong kana bon kol khai ka no 4:30 ki 5টা rok angano angka nogo to sokbai kha ni songo pitrani gang sokbai kha chagata angka pore angka gang phai tongo an talle ja dang ki samanak nai angka angka ba angwa aro tai bono daut khaijani rakhinga ta phainai sing ka ba phainai hin nasim tong khatai ko gani no kete seda sungpi nang bojaga ni seda sungpi songo jombai bazar ro hichau angka jombai bazar ni chau angka ang sungpi ka bono nang ba jombai bazar ni joto dogani mane bipang nang tu pai na hin do ban sok nei ang no ni nai ang no phone to nei dikhata gang kai phainai na sungbo sob somoi ani nok ka bahatu wo yang para tola kotoro ka tawang tong tong man soi an dong ka ponchet ni buskang wo ani nok kharta Acha nini je logi somoi last kok samani yagulo nini logi songke ki nogo phailiya sokai lia ab ki nang phailiya ni koitan somoi rogo saimang kana. phailiya ni saiman mani ka 9টা roka kana hori 9টা ka hori 9টা kana ang bukha duk kha omokha kisa bejon ang khana ga an parani je seloguru ni kisa mase himna no contact khai nei mane borok sao tini seloguru ni kon program kare tongmala tong CSP bo phai soi talang thangka an pore sung kun benga tenga thai thangna nangya ga kana ani bakha duk kha ga kana ana kisa mase sini jak bon dorong na saka bon document ke check khai nei noko thangoi nai gang thangi nai mane kobi bon document kun phan kare boni je Aadhaar card je pung je sapan nong kata sangkai jang mani meri certificate ampiro pun phan mung sapan kari khang nai tung nai mani Dewan pore am bai phan ang jaglia nga bag tam talang nai mani turuli nai mani turuli bag kare kan wan sok bo o dunia u kari kha bi di rok to to boni ribu je nang mani rignai rong ka tong jotiki so haino tabo sikala rok so mani gorong ka gam nang sadang lia am rong ka bibang bo talang bai jak je bini nangmani mani ket lain thangata. Gangka ang aban poreng gangka yang bahatu pani phaika an nogo phai ang an taku bukro e malai phaika an nogo an loge si sokoi lia amni upai bahai khlai lai nai ga borok bu ga ana ajar khai omo botini jombai thamani lia borok direct chala rok bai kharkana apagan nang wan chuka ajar khang wan soka ga omni upai tamang lai nai ga borok saw machine dari khailne nang nai lesung machine dari khlai kata jompai honi 11টা herogo adino no adino khaika Acha missionary khlaimani yagulo thanani borok tam saka. Thanen borok ka sau sopi kon tan bisinga sing amni action anai inside hota sono katai ani nok ni manai bu joti kisu ani cherai ni sikol sikol rang sani sikol katai boni nok ni je sungti sei tomani ko ya stam katai beri rong ni kunjo ni amasang bosor waisa na ingya pasang kaisa mani no 14000 ki 15000 20000 am hairo potsa bosor rom lara go ulofan sing ani besani bagai mungse khaina nangnai ni nai sing ulofan rang so dam bare wo be hai sing kheto bai me phano am phan painar lai ning sing bi sai mili pai lai mani ingya pan arai dui arai bori rok ngan sini rang sak bologe bibang pelang kha garang ka bone ka wono na mo bo ani besani bagai hini jogal mani
ang bosoro waisa ang yang pan kisah masa ka ti samani orang rok di pano totally yang pano 1,80,000 kawan account no property bank duita bank ni borang telang kai ko kaisa joto bank ni rang tai rang sak risak beung lang lang tadi sa bodo tong telang thang mung sapa na kalang thang ya ke tabuk nini loge songje kamai tongmani salbusung khatini bai tini bai ka tini 18 tarik kama mane tini 22 tarik ka 4 din haing tong 4 दिन और 4 दिन कोनो खोज पाटा करे kun kus pata kore के tabuk nini je loge songni buma bu fa bai lak kereng jana kena ang bro bai kereng ka ang bro nok ri hingka nok bro bu phai kya ga bro phai kya moka bilang phai kya ga nai tu lai na ne bultik sang tai che lai nai ka sang media na bai do marin kata ke tabuk nini je loge song om hake nok ni nokhar thangmani nini thani कोनो sondeho ba om hai borok bai thang am hai rudo tong sonde ho tongo ani para ni borok no para kaisa no para kaisa no boni mong ka mit lal koloi ga bono ani logi no talangi thangka a borok kajek dan nak bo kaijak aku jak bo saman jak bo bihik bai kag lai jak bon bo saka sala tong tamasa bihu bekak lejek dan bihik bai kag nak lai jak ke agi rok ke saida mansa norok om hake borok relationship ro tong emaro aige rogo sayo ang khai saimaya bolte ang do ai khana ang raba rayo raba rape khan kan ani oina samtong ang ka mai ti chai ang ai ang samtong dongoyo ang kai boyana parang borok khorso kuru sauni bihing ni tomung kisa hai rok ni saw ha ba am ba asang nozor khayata gang mokol bai thang bai sinu gya ba ga salsa ang ka an parawono borok manja gai bichar khaijaka bolte azra bang sia ga direct ana parani lokorok parani chokderi ana kol khlai san hino babu nang ani nogo chokderi nogo phaina nang nai tini hon bisingon ga bezal tong gang busi maya tam ngai sung chokderi phaina nang nai ka sung bo khan bezal phang man na ngan logi bai chokderi phakya ga chokderi phai mani sung chokderi meeting khaija ka kana nini buri ni logi tong mani chaya phana bai hai ka tini manjago ni hai rok ni paro kisa masa gothana angkata ke parao to je am hayang lai mani biya gulo hada ham lai kenoro aban pore angka ang bono onek no kolos kelas na ka dini no kok saka gar pore angka an loge ham kana ne ang bono tai kisa pano hamian digwan soliata ga samung kore ka ang bo bai no abon ya gulo ka ham kereng kan tong lai kita kan tong lai ke bu walaya tu bulaya sang asus ko 2010 kai jak mani 2010 ni kai jama tau 2026 ka sang gane kene khushi tong lai mani ingka bo amo tamu wan sok bo ana yakar kalang thangka amo ka bon bepar bo tamu wan sok amo bo simi sai man chinai nini loge ki phone number rok tabuk ki susob mangda ta ko biong susho ke tabuk nang tamonai je nin loge songno tong namba be ta khang nai ang mo wan sok mani ka bo o tripura yakar thangka ga tripura yakar thangka ka ani amo kaisa no upai ang kaisa sanani sini borok rok do joto desan sini borok rok tong bairao ga ang borok no koinai ani logi songna bro nukhang kangkai bono romoi ana sahinjanan bagai nini loge ni mung ani logi bum ka mami ta koloi mami ta koloi bini age ro busu bono x ka 36 rong ana 36 ke tabuk je nin loge nat lang nei je mirnal koloi mani bini age ro busu kan bono x ka 37 37 rong nai ka ke borok ki para kaisa na ekdom confirm thang lai ni kena bro para kaisa no kompro ke tabuk nini koi mung ke tripura haste ni lukurok ba father haste tongnai rong na nung koita na ang koita chini do shri koloi boni bihik je kama thang mani kamai thangmani bon ti ang isa kok sanai je 18 tarik je boni loge song prai selem group ni meeting tong hai thangmani ya golo nogo kifilia tin me chai din oi tongkha ngasang tam bang sing di media su focus khaina na ka mal sing media muka focus khaiwo sing taine naitu bina nai lekha hai pas bonogo kifilia bon phun susop kong mas ka to sung mane ordo tong sung cheri nai mak mon kong mas mane sung bon cheri main bagai sung tin media sung focus khaimen ma focus khainen bagi ma phai ka sung kong ma haji chin jara ti prasa tong nai rok jara phatar haste tin ti prasa tong nai rok na koinai norona khumjawo chin e je mirnal koloi be je mamite koloi je jagfa tongthong tab ha kapla to gre hesi borone je romi tonan bagai ang jobordusti kali no jar chinti prasaron koinai jar boron ji picture ba je kono boron nungnai boron nu khanga gano romi tonong thong romi ton baya gulo chini an ang prang do shai kolino kok tung tonong thong kol khainong thong
Phe broni osori tono sung jin ti prasana sung ma ka sobam sung ya kani mani bo ke mani care khaya bo care khaya hang kai jin omuru haing thangnai sara mani jin ti prasana ma solona soli thangnai hain bagai bono jemne jarchin ti prasana je tongnai rok nugi tong hang kai tamani taman ta khu buin ta khu baksak ko bolo haisi an ta khung na ang par khaina bagai phiba am hair jate tang thong bono bro kunino je jakpha tong thong bono romui tong nong thong ang jin ti pra haje mane jara ha phata haje tong na ti pra sorna ang koi nung khe bini tam kalai ang khabon gumui klai tam bortoman ang boni gumui kesar klaita ngakai man asang ta ko tabuk je bini loge song thangmani norok para basingile tamnai जों पारा बासिंखा तो नायखा थांनाय जोबरावनि बिचार आचार अंजाक फेबा जों बिचार आचार अंमान यागुल फानो जों बननो हामनायना ममर जों हामरि रिखाति हासे ताबो चिनि बुप्रां साइ दङ फाइके खसानि बतो कागिया साइ दङ फेबा जों असलानले जों अपाराव जों तनियानि जों माने जों जुक्ति नाले जाक्ता माने चरित्र हामिया बो टाइमा साइ माने बबाय अंया बय टाइमा साइ अंग दंबनि एकदम चरित्र हामिया बागैबो अ बुरिनो तेलांना बै बन अनेक प्लान हासि plan bangin bo khari telang mano pheba rangsa risa heman bisingo osolan mungsa rang kre hesi sudu mung man lang ta heboni sudu tabo chineo ang prang jungno jobordusi khlaiei nini rang sung telang nangnai joto document hinai boni burdi baine prai almari rok prai sabir khloujak jemon almari je khlomar milia bothangina naikhan mane kabichona an sajawo joto zaman toman lut pa khatel hakmai tam khainai engka ang onsoka mugumi hisabai ngakai bono जों असरि to hamian bagino जों ani wonsong mo haisi ang paran bono mang koinai osolanle जों opara tonile जों lapkrikha ani taima sabai bo hampano taima sabai ongnai bo busab siklo soja robai si ong mani bon prem tongmani pheba amon जों चरित्र no जों साना bagai boni जों paroli जों tonli haisi tabuk nung je bini bukumai ngai je mami ta kolai bai je tab dochre kolai nok roko kunu walai marok nungla saidam amung sogolai man grei जों माने bo saka tain fan je sone bo bihingna ekdom joton ka hamja bo tabo sai dong bo nga besa masa tongjo boni beri tabo class 10 ponmani class 10 pornai bojonto bihik boni je bon loge song tai masa sala sikla sokjak sala bo tam wan sona rungya usa gajang kha ochini hasakan mani je khari thanai rongna koma koitako mani ma sauta tam lo wan sona rungya bro je sikla sokjak tam khari tam musang kha norok je how hakaplak rei norok khari thangai tam lama nai des dunia mai ko sol honi norok tangi tei budung saimia ochini chini ang prangjak bo sal aikhana mane aikhana raba rajo bini baga rajo bo kha ekdom mami thaise mane tut kaisapan huya bo hangka bo baire tongoi nang ta masana haise am ko jini sonama nang hamko nang o media mission nukhai nong to hangka ni kumai sawo nang baire tongoi nang ta masanai nang osla bai tongoi nang ta masanai nang odono sala phali karon phali haise man sonama nang ta phan jorari ko chungno jorari ko nang no gipil phaide nang o je video nongan bising te nang nok gibel phaina ongthong जों ताम नै निकमै सं निनि सोनापा नं ताबो जों नन निरखाइन जों सायाको ताबो जों लाम साउ दङ फाइदे हेजि ओ मिडियानि जे नोंनो मन बिथिं हेजि